Mister Bulek. Malɛ. Malɛ ba. Tɛdɛ. Tɛdɛ. Ji̱n a thi̱n. Mal puɔ̱nydɛ. Ji̱n a thi̱n. Well, tëëkɛ di̱i̱t mi cä liŋ mi larɛ Viva IO ci jɛn. Yeah. Ji̱n a tɛmɛ kɛ Viva, ɛŋu lotdɛ mɔ kɛ bi di̱i̱t mi ci mi nan bi kɛt kɛ kui̱ Viva IO? Ɛŋu guic mɔnɔ mi dee led community? Yeah, ba dee bi cuali Viva tëëkɛ nɛy ti ŋuan di kuac kɛ mi tɛɛr kɛ. So mi lɔrɛ kɛ jɛn di̱i̱t ɛmɔ. Kɛ ta̱a̱ mi nan dɔ̱ŋ tuɔɔk kɛ ko̱r kä Jubɛ mɛ kua kɔn genocide kɛ jɛ. So ci kɔn diaal ci kɔn bɛ raar. But in a way, in ɛŋu ci tuɔɔk ɔ tëëkɛ tha̱a̱ŋ na kɛ kuac ɔ keth ɛŋu. Kä mɛ dɔ̱ŋ nak kɛ Nuääri ɛŋu. Tuɔɔk. So tëëkɛ ram bä raar kɛ ɣöö mi wä Nuäär raar ɔ mi wa dɔth ba näk ja̱a̱ŋ. Kɛ ram wä raar ɔ guic jɛ ca kap piny Kiir mi jɛ ben kui̱ Nuäär ɣɔn nɔŋ dee ben moc kɔm. So ɛ ram mi ce̱tkɛ ɣöö dualä jɛn kɛ ɣöö mi ci Nuäär cikɛ jiɛɛn mi wee duɔth ba näk ja̱a̱ŋ kä cɛ bɛ liŋ ɣöö ca na näk ja̱a̱ŋ kɛ nɛy ti ci luɔc jɔk. Kɛ ram mi jɛn go̱o̱r position biɛ kɛ Riɛk Macar dee position mɛn jɛ kɛ ya kap piny Kiir thɔŋ mi kɛn position mɛn jɛ kɛ luɔc jɔk. So ɛ nɛy ti cɛ kɛ tɔrɔ ɛ kɛ nɛy ti luɔtdɛ ɣöö tëëkɛ nɛy ti ŋuan kuac kɛ mi tɛɛr kɛ. Gɔaa. Kɛ jɛn kamä di̱i̱t mi raar kɛ jɛ kɛ ɣöö dee Nuääri tɛk dee kɛ tɛk ŋäc ɣöö ɛ kɔn diaal cual kɔn Nuääri piny. But tëëkɛ ram mi ŋäc mi tɛɛrɛ kɛnɛ ram mi kui̱c mi tɛɛrɛ. Gɔaa, chairman ci kɔn liŋ kä dämandan Bulek Kunɛn kiɛ Bulek kä diɔ̱k. Ram kɛl mi ci dee lɔ̱ŋ kɛ kui̱ IO ko Nuäär tin kɔn tin tɛ̈r ko dee ni diaal tekɛ maar ɛ South Sudan. Ram kɛl mi go̱o̱r jɛ ɣöö to dee ni tɔ dee kɛn luɔt kä mi naan tɛ̈r kɛ dee kɛn ŋa̱c. Cɛ kɛ mɛn tɛ̈r kɛ ɣöö thuɔ̱k thilɛ freedom. Thilɛ freedom. Ɛn freedom min go̱o̱r kɛn a freedom ko to ɛn raan dee tek mɛn go̱o̱r ɛ dee la̱t, dee la̱t. Kä dee la̱t kɛ duɔ̱ɔ̱p mi jɔɔc bä kɛ kui̱ ŋuɔ̱tni. Kɛ ɣöö ci raan ŋuɔ̱t cɛ kɛ dee bɛl. Ciɛn? Kɛ ɣöö mi ci raan ŋuɔ̱t bɛl, bɛ jak ɣöö to bɛ tekɛ mi jiäk mi bi jek rɛydɛ. Kuanɛ kɛ ni ti ŋuan la raan kuany ni watdɛ. Ciɛn? So discrimination. So ŋuɔ̱mɛ cɛ thil ŋu? Cɛ thil freedom. Cɛ jɛn thilɛ liberty. Thilɛ liberty. Which mean that jɛn kuci IO kukɛ la fight. Kukɛ la fight. Kui̱ di go̱o̱r dee tekɛ change. Aiwa. Tekɛ ni that ɛn ja̱a̱ŋ kɔn kä kumɛ mɛ cual kumɛ mɛ te Kiir wi̱cdɛ ci kɔn thim a. So. Biɛ jɛ kɛ car. Biɛ ben pek kɛ gɛl a ciɛl kä kui̱dan gua̱m. Mi cɛ wee biɛ Gaa-jaak kɔn bɛ pek kɛ göl guuk kɛ jɛn pek car thilɛ kɔn car jɛl kɔn rɛ nyuac mɛtɛ. So duel gɔrä thilɛ kɔn duel gɔrä kä te ja̱a̱ŋ duel gɔrä. Mi wi̱i̱ kä Bentiu bä jek inɔnɔ. Thilɛ kɔn duel gɔrä te ni ja̱a̱ŋ duel gɔrä mɛn rɛy lɔɔk gua̱n. Ti diaal thilɛ kɔ kɔn bi kuäär jäŋ mi amit bi jek jɛlɛ thurbil kä kuäär Nuäär thilɛ thurbil. Dee tekɛ ma thuri thilɛ kɔn ma thuri. Tekɛ kɛ car thilɛ kɔn car. Karabä tekɛ kɛ piɛk kɛ ni ɣɔk. Kä te mi ku guic kɔn ba guic kɔn karabä. Ku lɛ guic di te guic to n riɛk mɛ tekɛ official kiɛ politician kɔn walɛ tekɛ ŋan tekɛ ja̱. Thil kɔn ŋɔak. Ala puɔ̱ny guur, guur daak mɛ te cäŋ. Cɛ ji̱ luɔ̱ŋ kɛ rul cieŋ la däk. Ala gua̱n kɔn te nhiam te ku kɔn lɛ käp. Yes. Mi cikɛ ni ŋa̱c ɛn mɛ tɛ̈r kɛ ɛ lo̱k ɛn discrimination mɔ jɛn ɛ lo̱k ɛn ɛ mi ce̱tkɛ ni mɔ. Thilɛ mi dɔ̱ŋ dee kɔn gal dee dunan dee wä gɔaa kɛ jɛn ɛ lo̱k kɔn ɛn ɛmɛ kä Kiir. Jɛn ɛ lo̱k kɔn kä Kiir, which mean that dee kɔn nyɔk ni yɛ lɛl ɣöö ci kɛn mi ce̱tkɛ ni mɔ ci kɛn dee go̱o̱r dee tuɔk kɛ jɛn ku kɔn lɛ go̱o̱r dee kɔn Kiir dee kɔn gɛr gɛr. Dee kuäär mi gɔaa mi dee na ruac pär bä ɛ ci Nuäär kä rɔ wi̱i̱ ruac. Mɛ jur kɔn go̱o̱r kɔn kɛ. Ɛn diaal ban kɔn ruac ɛ pär ba na pa. Ni dee wä kɔn wi̱i̱ kɔn bä ɛ kui̱ nyuur run ma car kɛ ŋäth kɔn ɛ bɛ nyuur. Ŋäc kɔn ɛ wä ba na pär kɛ tëkdan kɔn wä la kɔn na pär. Mɛni ma sur bikɛ tɛ ma sur kɔn tɛ ma sur. Karaw ni bikɛ tɛ kɛ. Jɛn ku kɔn lɔ go̱o̱r ɣöö jɛn dee kɔn struggle. But ca ku lar ɣöö cieny mi cia tuɔk yɛn a. Kɔn yɛn cieny ni rɔ. Bia ni kɔn ku lɔ luäŋ cieny. A jɛn kɔn lɔ di̱t ɣöö tëk ni ŋuan kuac kɛ mi tɛr. Ku ram ni nɔŋ ni gat nyiman. Lä ni gat nyiman kuäärä. Kɛ lɛ ram dɔ̱diɛn cɛ ji̱ käm lɛ bɔlu. Yeah, which mean that thilɛ cieny. Ram mɔ tëk min golo mi go̱o̱r ni. Cɛ go̱o̱r yɛ cieny ni kɔn thin. Gɔaa ce̱tkɛ mɛn ci kɔn liŋ kɛ thuɔ̱kdɛ mɛn thuɔ̱kdɛ. Ŋäc kɔn ɣöö thilɛ mi gɔaa ni jɛn mi la̱t kɛ rɛy wec. Mɛn go̱o̱nɛ yɛn ɛ Ɛ ɣöö dee Nuääri dee kɛ te mat first kam ni kɛn ci kɛn. Ko ci kɔn ŋa̱c ɣöö Nuääri kuakä bo̱ŋ rɛy gua̱n diaal. Gɔaa, sorry, liŋ yɛn jɔw gat kä gat mi muɔr kɛn i̱ mɔŋ nɛ raar. Rɛy muɔth ɛn ɛmɛ ti nɛy thi̱n. Ti Nuäär thi̱n ɛn bia kɛ pɛl kä. Duŋni ɣöö ɛn Mister Bulek, cikɛ mɛn cɛ lat kɛ thuɔ̱k jɛn artist kɛl mi lɛl ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee Nuäär dee kɛn ŋa̱c ɣöö gua̱a̱rdiɛn ja̱a̱ni. Kiɛ kua kä moc bo̱ŋ rɛy wɛndiɛn. Kɛ ɣöö tɛm mi ci kɛn ŋa̱c ɣöö ti kua moc bo̱ŋ rɛy wɛndiɛn, cikɛ bi ben wä nhiam. Tiɛn? So ɛn IO, kual cɔl viva IO, viva cir mi freedom fighter. Kɛn i̱ ti kɔn tin go̱r ɣöö to dee naath dee kɛ cieŋ a lɔr rɛy wä. Ciɛn ca naath dee cieŋ a jiäk gua̱nh diaal. Ci kɛ Nuɛr in kɔn in tɛɛr a ko̱r ɛmɛ ci ɣöö to kɔn bia kuarɛ. But ɣöö dee South Sudan a thul dee kɛ cieŋ a lɔr. Kɔŋ i̱ kɔn ɣöö South Sudan tëë kɛ 64 dor jɛn bäkɛl ri ŋuan ciɛn. Kɛn dor tɔ̱, dor kɛ rɛydɛ, jɛn dor in di̱t ni jɛ mɛ rɛwdɛ. Kɛ di̱t. Dor nhiam ni kɛ Dinka la nɛy tin ja̱a̱ŋ kɛn la nɛy tin. Ciɛn? Aiwa. Ɛ ya kualar bä kɛn ci ka the world. Duŋ ni ɣöö ca kɔn dee undermine i̱ ba kɔn cieŋ a jiäk ko̱i̱ kui̱ kɔn kiɛ tek kiɛ thilɛ kɔn gua̱a̱r, ba ti kɔn kɛ gua̱a̱r. Duŋ ni ɣöö nɛmɛ ɛ wec mi go̱r ɣöö Nuäär dee kɛn guic bä dee kɛ tekɛ mat first. So mat diɛn ɛmɔ jɛn bi ja̱a̱ŋ bi wä kulɛ jo̱o̱c. Gua kɛ thiaŋ mɛ ci lɔcda tɛth kɛ cia ruac mi cɛn mɛ cia jɛl a liŋ. Ɛn dämandun la tekɛ Nuäär Online ni ciaŋ. Kɔn dämandan Bulɛ Kunɛn kiɛ Bulɛ Kädiɔk. Ɛn di̱i̱t mɛ bia jɛ liŋ cualɛ Viva IO. IO Viva. Bia jɛ liŋ online direct. Ci lɔcda tɛth kɛ ɛn gua̱th mɛ jɛn gua̱th dan bi kɔn pek thi̱n. Bulɛk, ci lɔc tɛth. Malɛ, tɛth gɔaa, ci lɔcda tɛth. Ɛn thank you.